Nakal amaromda Laishram Kamal Babu Mangkhibagi Matang asi shel kharaga Yanakhiba Amatta Leite haina Kamal Babugi Imung-Manung meeoi amana phongdorakli. Hiramasi matangda Kamal Babugi manau nupi Laishram ongbi Maduri na hai imung asidagi mi ama mangkhraga ngasi fauba thiba khangdana wana leiringai talaga sida yumgi thongkalda bom amuk thamjilamagi thawong asi nuaite. Kanagumba singna pendaba leirabasu wari saduna tathok tasin tauminase. Kamal Babu Mangkhibagi mari lainana Imung-Manung meeoi singna shel kharaga Yanakhiba Amatta Leite. Aikhoidi Kamal Babugi langla langjul piyu natrabade khongjang changsingani haiduna matam tharaga leiribani haina mahangna makha taki. Amaromda awaba tariba Kamal Babugi imungda bom thamjinbagi thawong ase matungdadi tawbigano. Apam pamdaba pumnamak tathok tasin tawminase haina Kamal Babuga yumlonaba meeoi amana phongdorakli. Isajingna pendaba leiragasu tanaji wari sanaminaji nungaitaba punamak tathok tasin tawnaji akhoi kari tasu sigi matangda isajingna pendaba kari leigi habasu khangjade aduga paisa nungjana yasanare khole hairibado akhoi imung manungna kari imta adugumba yasanabasu leijade aduga jesi da sinajabani akhoidi akhoina chenba yaba chelaju upai leijadabani na jesi da sinajabani aduga army da kaida yasanare haibado akhoi yasanajaba amata leijade akhoi matam tharaga leijabani sibong manungda proof amtang pibidaba taragadi akhoi akanba khongjang changjani hairaga lepaga leijabani nasi haurakpada bom thamjalambase kaya nungaijadi yumthangnaraga leijabani akhoi kaka Kamal Babu Mangkhibagi mathaksida awana tadana leiriba mathaksida kaka Kamal Babugi mayamba hek oiribasi operation tawraga so amuk leijaribani sumaina tawbase matung manau tawbigano mayamda awana pibagi thabakse tawbigano akhoina khangdaba kaya ama leigibo oraga so mayamna haiba sumaina bu sumaina bu tauzi habase mayamna hainaraga ngangnaraga mayamna sinungaite khote habase mayamna tathok tasin tawraga kaka Kamal Babu Manghiba adudagi migi sinthokta ngangiba mayam ama leigiba mayam ama leiraga jo mayamna request tawraga phajana kaino tawraga khotlaga haijaraga tawraga tawminase mayamda aina haijari